Is mise Liam Ó Maonlaí agus táim anseo sa Spidéal. Tá Cuan na Gaillimhe faoi cheo. Ach tá sí amuigh ansin, Ceann Mhóirne sceirdiúil. Tá mé ag tabhairt cuireadh anois daoibh teacht, bí linn, éistíg lenár gcuid cainte, lenár gcuid ceoil anseo sa Spidéal agus Cuan an Cheoil. Iontach. A chairde, fáilte romhaibh go Cuan an Cheoil. Táim anseo le Deirdre agus Aoife Granville ó Chorca Dhuibhne. Cén áit go díreach i gCorca Dhuibhne? Baile Dhaingean Uí Chúis. Baile Dhaingean Uí Chúis, go hiontach. Yeah, go hoifigiúil. Bhuel, ón Bhfeothanaigh is ea Dad. Ok. So, braith ar cé leis atánn tú ag caint, is dócha. Tuigim, tuigim, tuigim. Seo, leanann muid leis an gceol tamaillín. Cad a sheinneas muid? 2 phólca is dócha. Tosnóidh Deirdre. Pólca a thagann ó chnuasach Goodman, an t-aon phólca a bhailigh sé really. Agus an darna ceann is ea pólca Eilí O'Keeffe. Eilí O'Keeffe, ok. Good man, good man. Good man, good man. Sin é. Canon Goodman, cérbh é? Bhuel, canónach is dócha a d'fhás aníos in aice le Fionntrá agus bhí an clann, bhíodar, bhíodar an-mhór le muintir na háite, bhaineadar leis an Church of Ireland is dócha ach tar éis an Gorta Mór bhailigh sé an-chuid ceoil timpeall na háite i gCorca Dhuibhne agus sheinn sé na píobaí, sheinn sé an fliúit agus bhailigh sé an-chuid ceoil ó phíobaire darb ainm Tomás Ó Cinnéide ón dúthaigh. So Steve Cooney is dócha, bhí ana, Steve a chuir in, I suppose bhíodh Steve i gcónaí ag caint mar gheall ar Goodman nuair a bhíomar óg agus bhíodh Dad, ag rá le Dad agus Micheál Ó Dúshláine, bhíodar san mar saghas. Champions nó. Champions dó nuair a bhíomar ar scoil is dócha agus tháinig an bailiúchán amach, thug ITMA amach an bailiúchán, cnuasach Goodman, deireadh na naochadaí is dócha. Just tá an-chuid, tá an ceol athraithe chomh mór san ó ón naoú haois déag i gCorca Dhuibhne, you know, an-chuid ríleanna, poirt. An bhéim, sea. Yeah agus. Agus píobaí uilleann freisin, nach? Píobaí uilleann, yeah. Fliúiteanna, ní raibh aon radharc ar an bosca ceoil an uair san, ní tháinig sé isteach go dtí i bhfad ina dhiaidh san is dócha. So yeah, ceol an-dhifriúil, tá foinn álainn sa sa chnuasach chomh maith, you know, agus leaganacha foinn álainn. Sea. Tá Goodman an-shuimiúil anyway mar dhuine agus deir, déarfaidís, deireann siad ag an baile like gur ná raibh sé ag déanamh an a dhóthain saghas you know, Daoine a mhealladh i dtreo an treo eile. Ó, ní raibh an obair á dhéanamh So cuireadh síos go iarthar. No, yeah, so cuir, because bhí sé just ag seinm ceoil leo agus gach rud. Measc na ndaoine. Agus cuireadh síos go iarthar Chorcaí é ansan. So ní, bhí, bhí an t-athair agus an seanathair mar mhinistéirí sa Daingean sa sáipéal ach ní bhfuair sé an paróiste sin riamh. But, yeah, anyway, níor chuir sé isteach air rómhór. Yeah, yeah. A chairde, tá mé ag meabhrú daoibh anois go bhfuilimid sa Spidéal, féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe, tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil. So, tá mé anseo le Deirdre agus Aoife Granville agus ceoltóirí sibh, tá sibh, tógadh le ceol sibh. Bhí an t-ádh orainn really because d'fhásamar aníos i Sráid Eoin ar an mbaile. Right. Agus is sráid é go bhfuil máirseáil agus ceol bainteach leis agus na Traidisiún eile ar fad ar leith is ea é sin. So d'fhásamar aníos leis sin agus bhíomar ag déanamh an-chuid ceol clasaiceach nuair a bhíomar óg chomh maith agus ansan bhíodh amhráin ag ár seanmháthair agus ón nGaillimh is ea Mam agus bhí ana ceol agus yeah canadh ag ár seanathair sa Ghaillimh na hamhráin Béarla agus mar sin de so tháinig sé ós na haon taobh bhíomar ag éisteacht an-chuid le ceolta éagsúla agus bhíomar ag éisteacht leis na Haddocks Flowers gan dabht chomh maith. Gan dabht, sea, bhuel sin an-thábhachtach. Amhrán, an gcasfá? Yeah, déanfaimid Éamonn Mag Áine agus is ceann é seo a d'fhoghlaimíomar is dócha le déanaí sinn fhéinig ach chualamar Éilís Ní Chinnéide á dhéanamh nuair a bhíomar níos óga is dócha ach bhíodh sé an-choitianta ar an mBlascaod. Idir Chorcaigh is Dúghlás 'Sea do dhearcas an Chualann. Maidin chiúin drúchta 'S í im chnó sa ród. Leagadh sa Chúm í ar ghleanntáinín Dúghlas agus Aililiú dúirt sí an ar buile a stór. Seacht seachtaine ón lá san do casadh mo ghrá liom. Go ciúin banúil náireach 's í im chnó sa ród. Do labhair sí go tláth liom ar an gcomhrá is mó a chráigh mé. Is do dhein sí liom gáire is na 100,000 póg. Sé mo chraic is mo chráiteacht nuair a éireodsa amáireach. Cá bhfaighidsa féin Pheadar dom bhábáinín óig? Sé Éamonn Mag Áine nár las riamh le náire Go bhfaighid ar an sliabh fán é Nó ar an gcnoc is mó ceo. Cúpla ríl, b'fhéidir? Oh yeah. As cnuasach Goodman actually arís. Táimid píosa beag obsessed le Goodman. Agus dhá ríl is ea iad san ón chéad cnuasach. An chéad ceann is ea The Yeomans agus an darna ceann glaonn sé I'm e'er too young to marry yet. Tá sé go hálainn bheith ag seimint libh, really. Go raibh maith agaibh as ucht. Go hálainn bheith ag seinnt leat. Bhur misneach a chur isteach ionam anseo ar Chuan an Cheoil. So, do phríomhuirlis, Aoife? Flute is dócha. Má tá sé ann, yeah. Yeah, is breá liom an fheadóg mhór. Yeah. Thosnaíos ar an bpianó agus ar an fife is dócha agus is breá liom an pianó go fóill ach ní sheinnim rómhinic é. An pianó? Agus, yeah, just bhí ceol Bhí pianó sa mbaile agaibh, eh? Yeah, i gcónaí agus deireann Deirdre i gcónaí gur sin an tslí ina chuireas amach an teenage angst is pianó na haon tráthnóna. Ach. Mar an gcéanna liomsa. Yeah, bhí sé an-thábhachtach. Tá, is uirlis dianmhachnamhach é, nach ea? Is dócha é. Ní gá ach saghas. Yeah. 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 Cúpla nóta agus lig do do lámha. Yeah, tá sé go hiontach mar uirlis. Bhíos ana thógtha leis an gceol ó thosnaíos leis agus bhí Deirdre mar a chéile so bhí an bheirt againn mar a chéile but fuaireas suaimhneas éigint bainteach leis an pianó a chabhraigh go mór liom. Yeah. Bhíos cúthaileach, tá sé deacair é sin a chreidiúint anois. Yeah, well I mean ach tuigim duit, táimse cúthaileach, duine cúthaileach is ea mise freisin agus you know b'in é an chúis ar shlí gur gur mheall an ceol mé mar thug sé mé féin dom. Yeah. Agus is dócha saghas ar nós dialann, tagann dialann chun cuimhne dom leis leatsa agus an pianó, abair. Teacht abhaile ón scoil agus just dul go dtí an bpianó. Díreach isteach agus tá siopa péinte ag Dad agus bhíomar na, tá, tá Mam agus Dad fós os cionn an siopa so bhíomar, bhí an pianó sa seomra in aice leis an siopa so éinne a bhí ag teacht isteach sa siopa like bhídís ag, bhí an. Bhí tú ag dul amach ag rá cén fáth go mbraithim mar seo? Agus thagadh Steve Cooney isteach go minic agus bheadh sé ag rá yeah, bheadh sé istigh sa siopa ag a Dad and thagadh sé isteach ansan agus thabharfadh sé cúpla nod you know agus mar sin de so bhí sé sin ana-thábhachtach so yeah pianó ana-thábhachtach. Caithfear moladh a thabhairt do Steve nach Oh my God. I gcónaí i gcónaí really mar bhí an-chuid amhrán ag m'athair agus ceann amháin gurb ansa leis ná Ar Éirinn Ní Neosfainn Cé hí. An mbeadh cúpla stéibh agat dó sin dúinn? Bheadh. Is breá liom an t-amhrán actually. Yeah. Triailfimid é is dócha. Lá gréine 's mé ag aireacht ar stró I ngarrdhaibh is i ngrove cois na Sian 'S mé ag éisteacht le héin 's staraíocht ceoil An lon dubh is mullach ar chrainn Lem thaobh do shuigh brídeach deas óg Do b'aoibhinn a beol is a gnaoi. Do mhill mé sna mílte eile dem hóg Is ar Éirinn ní neosfainn cé hí. D'éiríos ag gliaireacht dom sól. Cén pháirt as go dtána sí aniar? Cé acu an aoibhinn nó an ghrianmhar óg Dá riaradh na slóite gan mhoill? Ní ciall duit ach Fiannaíocht rómhaith bheith fíoraí dom shórt-sa coimín. Is go Ciarraí ba mhian liom dul i dtreo. Is deise í ná an féar glas ar dhraíocht acu cas is a héadan gan teifeadh. Is binne í ná file ná fliúit ná lon dubh is smólach ar chraobh. Sé mo léan gan í agam insa tsnámh i bhfiontar nó in áras na mbuí. Sí an deamhan í a leigheasfadh mo chnámh is saigheada dá grá atá im chroí. Sé mo léan gan í agam insa tsnámh i bhfiontar nó in áras na mbuí. Sí an deamhan í a leigheasfadh mo chnámh is ar Éirinn ní neosainn cé hí. So, yeah, so, so, cad a mheall an chláirseach duitse mar sin, Deirdre? Cúpla rud, I suppose bhíomar ag déanamh, bhí, bhí an t-ádh orainn gur dhéanamh, bhí a, go bhí déanamh na haon rud, bhíomar sa bhanna cheoil óg an t-am san and bhíos ag déanamh piano, is bhíos ag déanamh veidhlín thosnaíos ag déanamh Suzuki agus bhíomar i gcónaí ag déanamh Ceol clasaiceach. Ceol clasaiceach agus an ceolfhoireann agus mar sin but chonac an chláirseach, an chruit ar an Late Late Toy Show agus chuireas ceist ar Santi i gcomhair and I just sheas sé amach dom I don't know cad é an rud but just sheas sé amach and it was difriúil I suppose bhíos ag iarraidh rud éigin difriúil bhí rud éigin just and yeah tháinig ceann ó Santi ár d'fhear agus yeah. Agus daoine a chuaigh i bhfeidhm oraibh ar nós Steve, cé go bhfuil cláirseoir ar leith gur. Oh bhuel, I suppose i gcónaí Laoise Kelly. I mean is cuimhin liom a bheith ag féachaint ar go raibh tape ann de River of Sound agus go raibh Laoise ann ag seinnt and ní rabhas actually ag seinnt an iomarca foinn like you know port like bhíos ag déanamh iad san ar an feadóg stáin but ní rabhas ábalta ó thaobh teicníc iad a dhéanamh and just ag éisteacht léi ag seinnt do you know na poirt san ó Brendan Ring and just I bhíos chomh tógtha leis sin so she was mar inspioráid agus fós mar inspioráid mór. Bhuel, leanfaidh muid orainn le ceol mar sin. So Port na bPúcaí, tá, tá, tá's agam go bhfuil scéalta ag baint le Port na bPúcaí, nach bhfuil? Tá scéal mór ag baint léi. I mean tá, I mean is é tiún an oileáin é is dócha ón mBlascaod agus um. Inis Mhic Uileáin, nach ea? Yeah, tháinig sé ós na Guithínigh agus muintir Dhálaigh is dócha ar Inis Mhic Uileáin. Agus ní dhéarfaidís riamh gur scríodar amhrán, fuaireadar inspioráid ó nó chualadar bean ag gol nó tá rud éigin mar gheall ar na rónta agus tá scéalta éagsúla ach tháinig sé síos is dócha. Agus Dálaigh ab ea ár seana-mháthair Elaine. Daly, so bhí sí gaolta le Dálaigh an boscadóir agus Tom. So is dócha nuair a bhíomar óg chualamar an-chuid mar gheall air ach yeah d'fhoghlaimíos é ar dtús ach d'fhoghlaimíos ó Ronan Browne é ar dtús an fonn agus bhíodh Dad ag rá you know caithfidh tú é sin a fhoghlaim now agus é a sheimint do Granny. So sheinneas di é lá amháin agus Bhí sí ag rá, mm. Ach dúirt sí rud éigint mar gheall ar, you know, bhímíst ag rince leis. You know, dhéarfadh sí go, go, go sheinneadh Dálaigh di é i gcónaí nuair a thagadh sí isteach. Ach, so cheapamar go raibh sé saghas ait mar gheall ar an rince. Ach nuair a chuamar thar n-ais ag éisteacht le taifeadaí a dhein Aodh Óg Ó Tuama i deireadh na seachtóidí le, le Cleas an Oileáin, Bhí sé á sheimint ag Dálaigh mar, you know, ar nós válsa is dócha. So bhí leaganacha éagsúla den, den fonn ann. Deireann daoine áirithe gur, gur Seán Ó Riada a chuir crot air mar fhonn, mar fhonn mall, fé mar a bhíonn sé againn. Ach yeah, so chuamar thar n-ais agus Deirdre tá leagan álainn aici don saghas válsa sin a sheinnimid níos minicí is dócha anois ná an fonn actually, but is port álainn é. Yeah. Tomás na hInise, is cuimhin liom é, mé féin, is cuimhin liom a bheith ag crochadh timpeall Tí Kruger agus is cuimhin liom an chéad uair go bhfaca Tomás na hInise, bhí aithne agam ar Dálaigh cheana féin agus ar an aghaidh dálach sin. Bhí Dad ana-mhór leis, Tom go háirithe, agus is dócha chualamar neart san scéalta mar gheall air agus tríd bheith ag éisteacht lena chuid ceoil chomh maith, bhraitheas, Braithim i gcónaí gur bhuaileas leis ar shlí, you know. Sea. Ach bhí sé chomh maith leis na, you know, an ceardaíocht agus dhein sé fáinne cladaigh donár seana-mháthair actually agus chaith sí é i gcónaí. Bhí sé saghas worn ar fad nuair a cailleadh í. But bhíodh sé go hiontach mar sin agus thabharfadh sé bronntanais de rudaí. Tá saghas naomhóga beaga a dhein sé, tá ceann i Scoil na Feothanaí go fóill ag, a thug sé go Nell Shea is dócha agus but daoine eisceachtúla ab ea iad, bhíodar agus muintir Dhálaigh you know idir an ceol agus an ceardaíocht bhí an méid san cruthaitheacht bainteach leo is dócha Yeah. you know. Right, cad eile? Um. Tánn tú chun tabhairt fé amhrán, bhfuil? Ok, yeah. Ha! Ó 's a Johnny Seoighe Tig mall orthu 's mé ag teacht le dóchas faoi do dhéin Mar gur tú an réalt eolais is deise lóchrann. Os mo chomhair i dTeampall Dé. Is tú ba lánóige is deise glóirí Dhearc mo shúil air ó Rugadh mé 'Nois arsa Chríost tú ar dhom Gaillimh nó go gcaitear oíche Nollaig fhéin. Is i lá arna mháireach a fuair mé an páipéar. Is mé bhí áthasach dul a siúl. Ní bhfuair mé freagra ar bith an lá sin ach mo bhean is mo pháiste bheith amuigh. faoin drúcht. Tá mé tuirseach brúite dóite is pianta Díbrithe gearrtha ó neart na siúl. 'Nois a Mhister Joyce. Tá an workhouse lán is gan áit le fáil ag aon fhear níos mó. Is gur mhór an chliú i mBaile Chárna N'fhad is tá an leannán ag síothal thríd Síos is deise is breáchta scéimh na mná ná an Morning Star nuair a éiríonn sí. Tá an Bhanríon sí lag ina luí, deir na dochtúirí go bhfaigheadh sí bás. Is gur i fios an údar nó mar a deir siad liomsa nach bhfuil sí pósta ag Mister Joyce. Johnny Seoighe, is breá liom an t-amhrán san. Tá sé go hálainn. Aoibhinn ar fad. Yeah. Go hálainn. Bhfuil an fliúit agat? An fliúit. Fliúitín. Na fliúitín. Na fidhfeanna. Na fidhfeanna. Yeah. I know. Na fidhfeachaí. Yeah, seansálaimid dhá mhairseáil is dócha d'fhásamar aníos ag seimint na fidhfeanna roimis na flutes. Mar sé sin an saghas. Máirseáil. Ag máirseáil. Yeah. Táimid absolutely obsessed le bheith ag máirseáil i mBaile an Daingin. Yeah. So Yeah. bhí an t-ádh linn really actually. Hood. Fás aníos le leis an traidisiún sin mar. Yeah. Rud eile ar fad is ea é. Yeah. Rud eile ar fad agus is dócha nuair a thánamar isteach sa Dreoilín ar dtús le Muiris Ó Rócháin agus Páidí Begley agus bhíodh Charlie Pickett ag teacht síos dtí'n Dreoilín an uair san. D'fhoghlaimíomar an-chuid tunes by ear saghas, you know, agus just foghlaimíonn tú rudaí mar gheall ar an stair agus rudaí eile ar fad a bheith i dteannta daoine mar sin, you know, agus is tá tá an t-ádh linn really ar an mbaile go bhfuil an Dreoilín agus an banna ceoil Fife agus Drum, like tá seana-thraidisiúntaí iontach againn, téimid amach sé a chlog ar maidin Lá 'le Pádraig, you know, rudaí mar sin agus tugann sé an an pobal le chéile. Tá sprid ag gabháil leis chomh maith agus. Agus tá ceangal saghas idir é agus an Mardi Gras, nach bhfuil? Tá, sa tslí sin go bhfuil an baile ar fad. Yeah, I mean, is saghas weirdo tú ná muna ghléasann tú suas ar Lá an Dreoilín sa Daingean, like, bíonn notions agat. Tá rud éigin Yeah, yeah. You know, but it's not, you know, aon townie in aon chor, téann siad amach sa Dreoilín really. Um, agus tá, in, like, le blianta beaga anuas now, an slua, na sluaite a bhíonn amuigh, an cleas óg a bhíonn bainteach leis agus, you know, ó an-óg ar fad sa bhunscoil suas go daoine sna seachtóidí, tugann sé na héinne le chéile, you know. Yeah. So is iontach an rud é. Agus tá sé agat ó bhís chomh fada le do chuimhneamh, an ea? Yeah, like. Thosnaíomar ar an bhfeadóg stáin sa bhanna cheoil óg is dócha. Yeah, agus ansan raibh amach ar an Dreoilín ansan den chomh maith, Dreoilín Shráid Eoin. Bhí Muiris Ó Rócháin mar chaptaen ar Dhreoilín Shráid Eoin nuair a bhíomar óg agus fear iontach ab ea é sin. So nuair a bhog Mam agus Dad isteach ar an sráid bhíomarna óg and bhí bhíodar an-excited ar fad sa Dreoilín toisc go raibh ceathrar againn ann they were thinking you know tá sé seo go hiontach so thánadar dtí'n dtigh ar dtús you know Muiris agus daoine eile it's like come on tar linn agus tar amach tá beirt deartháir againn agus bhídís san i gcónaí bainteach le déanamh na clochanna tuí you know dhéanaidís cinnte go mbeadh an dream óg ann don don déanamh san agus dul i dtaithí air agus sin an nós atá ann anois so yeah Is breá linn é really, an traidisiún sin, an Dreoilín go háirithe. So, déanfaimid dhá mhairseáil. Ní gá duit dul ag mairseáil, a Liam. Bhuel, má theastaíonn. Má tá fonn ort. An chéad cheann is ea Boys of the Old Brigade, an an t-amhrán ag an-chuid daoine, agus an darna ceann, Braca Bré. An-chuid de na mairseáil is amhrántaí iad chomh maith, sean-amhrántaí, but anyway. anseo faoi dhraíocht ag Aoife agus Deirdre Granville ó Chorca Dhuibhne agus muid ag déanamh ceoil agus ag caint le chéile. Ndéanfaidh muid rud eicínt eile? Máirseáil as cnuasach Goodman agus cúpla sleamhnán. Yeah. Sé sin ok? Oh yeah, cinnte. Yeah. Um, an Green Flag, glaonn siad ar an chéad ceann as an cnuasach agus an dá shleamhnán, an chéad ceann, ceann de, bhuel, a sheinneann Connie Connell go minic, veidhleadóir iontach, agus an darna ceann fuaireamar ó Mhaurice Quinn é, boscadóir iontach a D'fhoghlaimíomar an-chuid ceoil ó Maurice is dócha nuair a bhíomar óg, thagadh sé go dtí an tigh go minic chugainn arís de bharr Daid agus mar sin de as Paróiste Múrach. Broad Street Café, an é sin an t-ainm? Oh yeah. B'in é an, chuir mé, chuir mé aithne ar Johnny Granville ansan, is dócha, fear álainn le bheith ag caint leis. Yeah. Chaith sé seal i bPáras. Chaith sé 5 bliana fichead i bPáras. Na blianta siar is dócha, cháiligh sé mar phíolóta agus chuaigh sé go Páras ar dtús leis sin agus bhí tigh tábhairne aige i bPáras sa Rue Montmartre, Tigh Johnny. Tigh Johnny. Yeah agus bhí bhí ceann eile aige níos déanaí ach Tigh Johnny ab ea an áit really agus. Yeah. Bhí ainm in airde Yeah. Agus ní pub Gaelach sa slí is a bhfuil pub Gaelach anois ann is dócha ach áit go bhféadfá imeacht agus bíonn an-chuid scéalta ag daoine mar gheall ar an áit san agus Johnny gan dabht ach go bhféadfá imeacht isteach ann agus bualadh le daoine dá mbeifeá post uait, dá mbeifeá do you know gur áit an-dheas é agus bhí an t-ádh linn gur chaitheamar am nuair a bhíomar sna déaga is dócha leis. Chuas ar mo thaithí oibre Ón idirbhliain, cheap Dad go mbeadh sé go maith do Johnny agus dúinne sinn a chur sall go Páras agus yeah bhíodh seisiúintí iontach sa phub aige siúd. Tháinig sé abhaile ansan deireadh na naochaidí thart ar sin agus thosnaigh sé an café sa Daingean. Sé Johnny a ghlaoigh sé ar dtús and then it was Goat Street Café ina dhiaidh san chomh maith ach fuair sé ailse. Agus bhí sé sna daicheadaí déanacha nuair a cailleadh é. Bhí sé breoite ar feadh 2 bhliain is dócha. Ach dheas liom labhairt leis inniu is dócha, you know, bhíomar an-óg ag an am agus yeah, so bhí, chuaigh Deirdre go Páras saghas ag obair ar saothar de chuid Johnny agus mar sin de anuraidh so. Agus ag lorg scéalta agus ag iarraidh saghas ceol nua a chumadh ar. Bunaithe ar na scéalta, agus bhí an, bhí, like, I suppose ní raibh fhios againn, bhí, bhí an-chuid scéalta ráite níos déanaí, I suppose bhíomar ró-óg nuair a bhí sé óg, is réitíomar an-mhaith leis, bhí, bhíodh sé i gcónaí ag teacht go dtí an bhaile dúinne ag aimsir na Nollag agus. Agus rith an tsamhraidh agus. Aon am i rith an tsamhraidh agus tabharfadh sé rudaí, like, bhíos ag obair leis nuair a bhí, nuair a thosnaigh sé an café That was sa Daingean. Thuas seal, thíos seal, bhídís, bhídís ag argóint agus bhíodar an-mhór lena chéile. Yeah, like, but I was an manageress, like, chuir, chuir sé saghas snas ar rudaí agus, you know, fiú don bónas a thug sé dom ag deireadh an tsamhraidh was ping, um, pictiúr deas, um, bhíodh sé ag déanamh saghas taispeántas dos na. Bhí ana-shuim aige san ealaíon agus sa bhfilíocht. San teanga agus sa bhfilíocht so yeah bhí. Bhí blais cultúrtha san áit sin. Agus nach ait é even sna seachtóidí bhí saghas tape recorder ag Johnny agus dhein sé an-chuid taifead dár seanmháthair ag canadh agus daoine eile. Tom na hInise tá sé ar na téipeanna agus bhí ana-shuim aige riamh bheith ag bailiú agus. But yeah, duine ana-shuimiúil, dá mbeadh time machine againn, deireann daoine áirithe go raibh aithne mhaith aige ar Samuel Beckett agus go dtabharfadh sé rudaí sall chuige sin agus you know na haon saghas scéal really so yeah. Chum tú píosa dó, Deirdre? Bhuel. I gcuimhne bheith nó. Tá mé ag obair ar cúpla rud but yeah, n'fheadar, is dócha go tá fúm é seo ar nós rud éigin eile but n'fheadar. Á tá sé, yeah, bhuel. You know, I suppose níl ach 8 nóta ann really. um, but tríd mé I suppose. Níl ainm ceart ar agam air go fóill anyway. But, I gcuimhne Johnny. Planxty Johnny a dúirt muid níos luaithe, b'fhéidir. Yeah. Bhreá leis anyway a ainm a bheith sa Yeah, yeah, bhreá leis fhéinig é sin. Yeah. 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 Ok, so b'fhéidir cúpla, cúpla ríl. Um. Yeah, bhí muid ag caint ar bheith ag seimint ar an stáitse agus mbíodh sibh ag iomaíocht chomh maith? Bhíodh, ach ní thógamar ró-dháiríre é, is dócha. Bhí sé ann. Ar son taitneamh a bhaint as. Agus saghas cleachtadh. Cleachtadh ar shlí. B'fhéidir go mbeadh sprioc agat saghas bheith ábhairín níos fearr. I mean, bhíodh an-chuid nerves agamsa, againn beirt is dócha nuair a bhíomar óg agus chabhraigh sé, bhuel liomsa, definitely saghas bheadh sprioc agam fáil tríd na tunes gan stopadh, gan botún a dhéanamh. And dá bhfaighfeá rud éigint, bónas ab ea é sin ach is dóigh liom go bhfuil an-chuid de na comórtaisí athraithe ó bhíomar istigh iontu ach fuaireamar an-mhaith iad I think really. Is dócha though ní rabhas róthógtha le le rudaí aonarach riamh but leis na grúpaí agus na banna céilí bhí just bhreá like dheineamar an-chuid like I suppose an rud sóisialta a bhí i gceist le grúpaí bhí an-tógtha leis sin, go háirithe mar déagóir because you know ní raibh really nuair a bhíomar óg sa Daingean ní raibh daoine really an comhaois Ní mór na daoine a bhí ag seimint. Ní raibh mórán ag seinnt ó thaobh ceoil so bhíomar thuas chuamar suas go dtí in aice le Lios Tuathail na haon seachtain i rith an tsamhraidh ag cleachtadh le grúpa ach bhíomar an t-aos céanna agus muid cairdiúil le an-chuid daoine ón ngrúpa san ó shin you know so. Yeah. So bhí, Aoife, an uair dheireanach a bhíomar ag obair le chéile thug tú gig dom i Baile Mhúirne. In, san Ionad Cultúrtha. San Ionad Cultúrtha so. Yeah. Chaitheas cúpla bliain ansan, 3, 3 mbliana nó mar sin ansan mar bhainisteoir. Bhaineas ana-thaitneamh as. Déarfainn é, yeah. Yeah, yeah. Ach is dócha roimis sin bhíos bainteach le an ollscolaíocht ach ní raibh post ceart agam. Chaitheas cúpla bliain i Sasana ag obair i Newcastle agus is dócha dheineas tráchtas ar an dreoilín like agus theastaigh uaim bheith ag obair san ollscoil ach yeah ní raibh na deiseanna ann agus chuas go Baile Mhúirne agus ansan tháinig jab suas sa Roinn Bhéaloidis san Ollscoil Chorcaí agus ní minic a thagann siad suas you know is dócha bhí sé ar intinn agam fanacht i mBaile Mhúirne definitely tamall eile ach tháinig sé suas agus fuaireas an jab so is ann atáim anois in Ollscoil Chorcaí agus is jab iontach é. Táim ag obair le daoine deasa. Bíonn tú ag déanamh taighde? Bíonn, well I mean déanaim iarracht, like bíonn sé deacair leis an teagaisc ach tá cúpla rud déanta agam le blianta beaga anuas. Gan dabht bíonn an-shuim agam sa dreoilín agus na carnabhail agus Sea. iad san ar fad agus. Agus na féiltí tríd an bliain idir Lá 'le Bríde, Gobnait agus rudaí mar sin. Ach dheineas cuid mhaith taighde ar mhnáibh sa cheol chomh maith le blianta beaga anuas, bhuel le blianta fada anuas is dócha go neamhfhoirmeáltha ach dheineas rud le ITMA, an tsraith sin Drawing from the Well agus bhí deis agam féachaint isteach sa mnáibh, na banfhliúiteadóirí is dócha. So bhí sé sin go hiontach agus ní cheapamarna riamh go go raibh sé difriúil bheith i do chailín nó do bhean ag seimint ceoil nuair a bhíomar ag fás aníos. Just níor rith sé linn. So rud iontach ab ea é sin, bhí an-chuid mnáibh timpeall orainn. ag na fleadhanna ceoil agus rudaí mar sin den chuid is mó ach is only nuair a bhíos ag déanamh taighde ar an Dreoilín is dócha a bhfuaireas amach gur gur sinne saghas an chéad grúpa de chailíní a tháinig isteach sa bhanna ceoil Fife and Drum sa Daingean. Ní raibh cliú againn. So yeah, tré sheans chuala, bhíos ag caint le Séamus Connolly, an veidhleadóir, agus luaigh sé bean darb ainm Teresa Gardiner liom ón nGaillimh. Agus chuas ag tochailt agus fuaireas cúpla taifead di siúd. Bhí mná eile roimis sin ach níl taifead. Bhí bean darb ainm Mary Kilcar a bhíodh Lucy Farr ag caint mar gheall uirthi ach ní sheinneadh sí lasmuigh den dtigh toisc ná raibh sí pósta. Siar ag tús an 20ú aois ach so an chéad bean a taifeadadh go bhfios dúinn ná Teresa Gardiner. deireadh na caogaidí. So. Agus bhí tú i dteangmháil léi? Bhí, agus is dócha le linn Covid nach é sin an tslí ina raibh sé, bhí sí fén dtráth san, bhí sí sna hochtóidí luatha agus bhí sí i dtigh banaltrais so ní rabhas in ann imeacht chúithi. Tá ana chaidreamh agam le driotháir léi, Peter, tá sé ag maireachtaint ar an bhfód dúchais i Cill Chríost. na Gaillimhe. Boscadóir iontach agus chaitheas seal ina theannta, carachtéir ceart agus bhíodh tigh an-mhaith ab ea é do cheol. Agus cailleadh Teresa lá le Cecilia, Saint Cecilia, patron saint of music is dócha, anuraidh agus sheinneas an sochraid agus thug an clann fliúit le Teresa dom. Ba. Baineadh ana gheit asam, is dócha, ach ní sheinneann clann le Teresa agus theastaigh uathu go mbeadh an fliúit á sheimint. Go maith. Yeah, flaithiúlach, gan dabht. So, daoine ar leith is ea iad really, muintir Gardiner. Táim ana mhór leo, yeah. Speisialta. Yeah, tá, yeah, yeah. Agus cén saghas glór a ndeineann sí? Bhuel, brath orm fhéinig now, n'fheadar. Tá sé, is, is fliúit ana deas éadrom is ea é agus coimeádta go maith aici, gan dabht. So, tá fuaim deas agus sheinneas di, bhreá léi an Cualann a sheimint i gcónaí, so sheinneas é sin di lá na sochraide, so b'fhéidir go seansálaim é sin, just toisc go bhfuil an fliúit agam. Tá an-ghrá don t-amhrán sin, nach bhfuil? Tá daoine ann agus play the Cualann for me, like. Yeah, yeah. Is, but tá ceol álainn sa Chualann, is dócha go raibh sé overplayed ar feadh tamaill, you know, ach Yeah. yeah. So triailfimid é sin, sure, agus rachaidh mé isteach ar ríl, an chéad ríl a thaifead Teresa, so glaoimid just ríl Teresa Gardiner air, yeah. álainn ar fad. Yeah. Go raibh maith agaibh. Tá rud a ndeineann muid ar an ar an gclár seo, tobchumadóireacht, agus séard atá i gceist ná cúpla nóta a chaitheamh isteach agus iarracht, b'fhéidir, rud, rud, ní fios cé, ní, níl aon, níl aon toradh á lorg againn. Ar mbeadh suim agaibh just triail a bhaint as? Just. Raghaimid sa tseans is dócha. Raghaimid sa tseans. Máirseáil Rí Laoise. Tiún iontach. Tá muid anseo ar Raidió na Gaeltachta, a chairde, ag Cuan an Cheoil agus i mo theannta tá Aoife agus Deirdre Granville. Sé mo chraic is mo dhíth 's ná cloíte an galar an grá. Is mar go mbíonn sé ar mí seachtain is lá. Do bhris sé mo chroí 's do mhill sé an t-easnamh im lár. Is codladh ní bhfaighim ach ag taidhreamh ar mo dhianghrá. Sé mo chraic is mo chás. Ná gánn sé sneachta go sióg. Mise 's mo ghrá do bheith lár na farraige mó. Gan long gan bád gan árthach ná éinne ar bith. Ach caite insa tsnámh 's mo dhá lámh casta 'na crois. Dá casadh slú sí orm thíos ag Lios Fallacha. Is d'fhiafraíos-sa di raibh ní ann a leigheasfadh an grá. Dúirt duine acu liom go ciúin, go tais is go tnáth, rud a théann insa chroí ní scaoiltear as é go brách. A chailín bhig óig ná pós an seanduine liath, ná cuir do dhá lámh i ngrá dó thairis aniar, mar tánn tú deas óg is fós níor tháinig duit ciall. Is má mhaireann tú beo beidh mórchuid leanbh id dhiaidh. Sé mo chraic is mo dhíth 's ná cloíte an galar an grá. Is mar go mbíonn sé ar mí seachtain is lá. Do bhris sé mo chroí 's do mhill sé an t-easnamh im lár. Is codladh ní bhfaighim ach ag taidhreamh ar mo dhianghrá. Agus tá mé ag cuimhneamh anois ar mhuintir an Oirthir atá faoi bhrú agus daoine ar bith timpeall an domhain atá faoi bhrú. So, marbhna Luimní, deirtear gurb é sin saghas múchadh rud éigint nó cuireadh, fuair misneach bás, b'fhéidir, nuair a cumadh Marbhna Luimní. Ach táimid anseo fós, táimid ag déanamh ceoil, táimid ag labhairt Gaelainne agus creidimid i rud éigint nach ná deineann i ndáiríre, rud éigint doimhin nach bhfuil fiú amháin focal air ach ach sna foinn, sna hamhráin. Cairde, tá muid tagtha anois i dtreo deireadh chlár eile de Chuan an Cheoil. Sibh ag éisteacht liomsa, Deirdre agus Aoife Granville. Fill arís go Cuan an Cheoil.